Coj kuv tus kwv no de txiv no na, de txiv khawb na, xaiv de lub liab liab. De kiag lub liab liab ntawm ko ntag. De kiag lub liab. Ua lub tod liab them lub tom no, ob lub tom no. Koj pum. De kiag ob lub liab liab tom no na. Xaiv cov liab liab de noj thiaj tsis qaub na. Ntawm mej lub teb chaws puas muaj txiv khawb zoo no na? Ua yus liab kiag, liab tsis liab li lauj, tseem de tau. Ua yus, de kiag lub liab liab no. Txiv txiv ntsws kawg lawm, xyoo no txiv khawb mas txiv ntsws kawg li. Txiv khawb txiv ces txawv vog. Coj tus kwv mus de txiv no, de npaum no xwb. Tom no huam muaj tag. Txiv liab vog. Tsis tau txog caij xiav heev na, txog thaum xiav xiav liab ploog no thiaj li qab na, huam no no nws tseem me ntsis qaub qaub na. Puas qaub npam keej? Yam no qab them puas? Tsis qaub puas? Nyob lub tsev zoo no tab tseem muaj txiv khawb txiv txhua yam tej no. Hmoob nyob lub tsev txom nyem kawg tab. Txiv khawb mas noj tsis tag li. Txiv khawb txiv txawb los muaj. Qab txav mas tso tawg xwb. Lub no yog maiv haiv liaj, ob lub maiv haiv liaj. Cov no yog txawb na. Mus pem tsev de txiv ntsis noj. Ib chim nej sawv daws nrog wb noj ke na. Txog tsev, chim nej nrog noj. Ntsis tais no noj ntag na. Ntsis tais ntxim ntxim no noj, chais chais tawv tawv dib dib huam.